Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. TV Soninké payindano, o ra xa kuɲi gelli yere, maxa taxu dingirano ŋa watini, alhamdulillah, o sagerini kato beranŋa, ke ŋa ni micro-trottoir beranŋa, o do o axi yugo, a do melle me yugo hayrini, jonko yi me saso warini, tirindi bane doron, o hayrini ke jonko ya, inshallah, a wo jabina yi, ewa, cameraman wa konanda antinto. Mare ɲugo, salamu alaikum warahmatullah. Sawa. Sawa, xor basi nta? Basi ntoy. Karungo, xor torandiya. Alhamdulillah. Ewa, toxo do jamu? Jango Dukure. Wa, na mugu Tamaxara. Wa. Tanken Tamaxara keni. Bo, keso bicina ro maxa na jonko ŋa. Ken xari meniya. Foy, yite yugo ay. Yite yugo ani. A dare ŋa yere ne kansudi. Kasu gadi, a dare ŋa yere ne. Ken ni mani yitindambe? Ken ni te xarxate. Amma ngira. O wa koni Dukure nangani an toxo TV Soninké payinde ŋa, ma gari jabin kita waxati run ton kutunŋa, inshallah. Wassalamu alaikum. Rahmatullah. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Tora sundu. Wala tigana. Hawa Gassama na mugu Tambagara. Sise Jikine na mugu Tambagara. Guna Jikine na mugu Tambagara. Jeneba Jikine na mugu Tambagara. Bon, xa na ra xa do baraje, a xa do TV Soninké mpayindanu ŋa do me, a xa wa cameraman mpayini. Ŋa mundana question poser, ewa, ko prente na xa soro sikidi. An ke prente ni. Ewa. Bon, an ta toxo, saga? Sise Jikine na mugu Tambagara. TV Soninké ncoro ɲeni, keso bane ano maxa newa quoi. Ndigi nkallun kandi. I ra xaraxanpaka sombi kini ŋa. Nkonto na yiga, ken ni mani? Kalle. An nan toxo hayinde ŋa TV Soninké kama. WhatsApp, YouTube, TikTok, an ga na tape doro TV Soninké, an ŋo kitana. Inshallah, manga. O di su kuɲi, to di xanta. Illi ŋora ŋa ko igo mulla moxo be. Illi ŋora ŋa mi, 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 mi. TV Soninké o ku me hayini hakati su. Voilà. Illi ŋora ŋa TikTok ŋa, YouTube ŋa wa hayini. Merci. Assalamu alaikum warahmatullah. Awa, assalamu alaikum warahmatullah. TV Soninké payindanu, o ro mare ɲugo ŋa do me, o warini tirindi yugo jonko ay. Assalamu alaikum. Anu cala. Bas ntanga. Ko, kolo fonta. Jabi Dukure. Jabi. Way. Tambagara. Way. An do TV Soninké payindanu ŋa do me, a ra a gol ɲaŋanu. O wa mundana keso bane a jonko ya ŋa ŋani. An na jabi kino ke ŋa. Soninko ntuyi ti mani ya? Soninke. Soninko ntuyi ti mani ya? Ɲangolle. Koy kam moxo di? Vraiment. Ɲangolle na ŋa ba. Soninke ntuyi ti gollu xore ɲeŋe ɲayi. Soninke. A sigi pala sigi. A wa gollu xore ɲaana. An ta mulla haban bana ya sikki. Na ni yagelliya. Tunga mbaɲe, haban kanu noxondi. In ta mulla haban bana ya yagelloriya. Dukure, naranu baraje, an ga ro o tirinden jaabi, a lunŋo ra moxo siri. O wa ko nanda, an nan toxo hayinde ŋa, TV Soninké ŋa, TikTok, an ga ran jaabi kita ken kama, inshallah. Mari ɲugo, an toxo nda njamu. Mari ɲugo, o ni ken kitana hay kam moxo. Digame liŋi da moxo siri, a ga ken kitana hay moxo be, ken na newa, ŋin téléphone kina, an ga numéro kinni ŋa, ŋa ŋa la groupe kama, groupe WhatsApp, an ga, o ga ho wala, an ga su kitana, inshallah, Alla dunŋa en kama, an ga numéro koni, o wa tirinden kinna me tabane, a na honne kono da ŋa na radio ka ke noxo ŋa, miniti bane, miniti nu hilli me jate. Wala mari ɲugo, an ga ri kebe koyi, tamu ɲaani. Arjon kan golle, a suwoto. An xoto, comme a no moxo be. Xote ŋo kamma, honne. Beri o wa moxo be, a suwoto. Yirmane sere gili, a suwa arjon ka ke terinkara, nan danga kandi. Kote bogo kamma, a ti nanti o ku sefana bangen ni. Vraiment, o karo kitiran koye ɲani me. O wa palasi be, arjon ka be, courant to maxa. O ha mara sere panonu ɲayi. Panonu ku, waxati wari, i wa walla. Waxati wari, i wa killen kindo moxo siri, nan dangi hakandi. Mulle ke waxati, vraiment o tampinto ɲi, nan dangi hakandi. Awa, o wa degere be, Panon. O da xa kuɲi gelli yere, ma xa taxu dingira ŋa. O wa warini, o do wa xi go a do me warini tirinde jonko ya xay. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Gesere Silima na mugu Tambagara, nan jare Tambagara, nan xoro Tambagara. Kuɲinde be gi maxa, o kuɲinde ŋa katti Soninkara yigo nda xaran cuwa. An da ke maŋa, o girinden ba tere ɲa. Soninkara yigo nda xaro ra su kuɲo ra su xanta. Nati Gesere Silima ra xa kuɲi. Voilà. Bon, ke so bane o maxa na jonko ya ŋa. N parenten ni moxo siri. Yobo. Question be ga maxa la kono. Ok, an parenten ŋa ni ke nan ne wa. A ken, an ta barke kita few, mandi i mataron katu. Mandi mataron katu. Yo, ken ŋa ni hibe, n geri ken ŋeri alimetiɲa. Ndi ken ŋeri alimetiɲa. Moxo siri. O wa kona nan toxo TV Soninké n payinden ŋa. Ma an ga ra n jaabin kita waxati run ton tara ŋa. E wati an xanne be ga maxa na jonko kata ha indanu ŋa ara. An ŋa tu duna golle sugori. Holo xenteni. An ga na mugu peut-être yogo ra no ŋa, an ma Gesere Silima ŋeri, mais ho gabe anu ŋa na toxo mugu. Nke anu. O ga sehene noqu kebe arjo sinatara, an ma ŋeri. Noqu sundara ŋa nda kita, parce que a telle ma 103.9 ay. Noqu be ga kita an gaba. Bon, toujours o wa ɲaŋana sehene, haramare maxu ndo n kamma, aro duroxote n kamma. Parce que an ŋeri ke ŋeri, ke xa ni duroxote yogo ay. Haramare me, an ŋeri golle su ŋeri, golle ho buren tano. An ma ŋeri, ho suronde ŋori. An ga ɲini golli bure yogo ano, yogo ha deberinde, mais a ho a surondina noxon. Sere suntetu. Bon, ken mere keta xa kitte kebe kamma. Xaro sere su ga golli do me, o kuɲini ndo xa ntanne ŋa kati babe suwa. O na ta xa courage, xa courage. Duna nu naxani yeti kaɲa. An ga ro duna golle sura an naxani ɲetu. Wallahi an ga na hangalla. Wa ken mere keta xa na courage ŋutu. Winde saha ar na koyo su ko mandan, ar na ɲoyo su ko mandan dang. Ar no legarun juron. Ke ano o kuɲini ndo xa ntanne ŋa kati babe suwa. Ke ano na ti merci. Narando baraja, ar nan tugat khairiya. Wala ɲagana ar no sumuru wonun kinai. Ewa, xa toxo ha vidéo ke hayinden ŋa, inshallah. Ma xa gara. Salam alaikum wa rahmatullah. TV Soninké n payindanu, o ro mare ɲi ŋa do me toujours, o na ko ya xara nan to na Tambagara ŋu ya xote kamma harsa. O warini tirinden jonko yo, o wa xi yugo yere sasa, inshallah. Ewa, salam alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tora sunda, alhamdulillah. Walla tigana. Basintiya. Alhamdulillah. Ewa, toxo ndo jamu? Nke toxo ni Axibu Njayi, nan bogu Jafunu Tambagara. Axibu Njayi, nan bogu Jafunu Tambagara. Bon, an do TV Soninké n payindanu ŋa do me, a da a goli ɲaŋa. Tirinde wano maxa na jonko ya ŋa. Moxo siri. Ken peti tirinde tanayi, ken foyi go ay. A ra wa kiye mu ma ɲaana wa gollini. Mangana a ra wa kiye mu ma ɲaana wa gollini, a nta tampini. Mangana kune lay. Mais an koni ga ra kune lay ba. Har kiyen, hay kiyen noxo ɲa di. A wa sikki a ra nta xa ho ɲaana xadi. Ken wa ko nanti, tant que kune ŋa nta yin ko langa, gollini bana a nta tampini. Mais an ga ra kune la yin ko langa doron, a ra nta xa ho ɲaana xadi. Ken ni mani hoy? Yo, n ke haqilan ŋa ni kebe be yi, ken ni mindiri ɲe. Yo. TV Soninké komanten kuɲi, na Soninkara yigondo yaxaren kuɲi, a lemine nda xirse o no debugumun do alimaminu, aw jenesinu, o di si komanten kuɲi, wa duwanga Soninkara yigondo yaxaren danga, o na ti Alla ga na xeeri kini o ri si komanten ŋa. Awa, ken bire kata wa duwanga TV Soninké xa Soninkara su komanten da, hari bi TV Soninké Alla ga na wurigindi, Alla ga na dene kane, Alla ga nta yillandi ar na segendi. Awa, ke yani, salamu alaikum wa rahmatullah. Salam wa rahmatullah. Ar na duwawu laga. O wa kona nan toxo TV Soninké n payinden ŋa. Facebook, YouTube, TikTok, WhatsApp, inshallah. Mangara vidéo ke jaabin kita. Wa salam. O mari ɲaxare ŋa do me, o war na tirindi, inshallah. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Majo. Torande. Ya. Xaɲi jikkine na mugu Tambagara. Wa mundana keso wa jonko an perentene. Yobo. O, keni yaxare yigo ay. Are muwa kalla, a nta baka sero. Mais yaxare ken da kara doron, are mun cuwa baka sero. Ken ni mani yaxare, ken ni mani ya? Ken ni mani ya? Ah, n ga haqqile ma ken ni ya. Ni su kuɲini, kuɲini xenpe gantiya. Fayindanu, wa xa kuɲini kili yere, ma xa taxu dingira, o warini tirindo jonko, o wa xi goy. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Xoro basi nda? Basu ntinga. Amara Dukure na mbugu Tamaxara. Wando TV Soninke payindanu ŋa dome. Ke so yugo maxa na jonko, ke so no we yani. An prenteni. Honne. A ken tari gana mangana katu. An tari gana mangana katu. An tari gana mangana katu. Ese ngi a gen. Ko TV Soninke payinde ŋa, inshallah. Mangara an jaabi. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mare mu soninko, mare mu soninka xamu kanu. TV Soninke payindanu. O xa kuɲini gelli yere, ma xa taxu dingiranu ŋa, a xa ga duna lolo. Na kona xa ra nanta toujours a xa da xa soro ŋa dome lenki, alhamdulillahi. O hay kene dingira be, ke ŋa ni Jafunu Tambaxara, o hay kene Jafunu Tambaxara lenki, i misiri xore ke banŋe ŋa, o hay kene no ɲimme ay kundu. Inshallahu, xoy o ga ko naxara moxo be nanti, inshallahu, bera yugo maxa, bera kebe toxo ŋa ni micro-trottoir, o ga o soron tirindini na soninkon tirindi, i na mendi i xilen ŋa na soninkon tirindi, talinu kubenu, i mamanu du, i kismanu du, i soro xorun ga konni ra ŋa ni, ni tirindi, din tagirini kato bera ŋa, toujours na xa xere ɲankandi, nanto na Tambaxara Jafunu, inshallah. O warini ro o keson noxondi ŋa ni. O ra mare mu yugonu tirindi, mare ɲugundo, mare ɲaxaru, o di tirindi, tirindi dantantuya. O hayrini kuɲe jaabin kiniya. Tirinden po hana hana, o ra yugo tirindi, o ti ken yite wayi, a dare ŋa yere ne kancudi. Yite wani key, kasuntano a dare ŋa nta yere nari. Mare ɲugo, a ma katana jaabi ke kita. Ken jaabin peti hotana yi, ken ni kallen ɲi. Arno sura na xalla tondi, ken ni kallen ɲi, kasu gadi, sere wa kalla noxondi. Ken ni keso hana ŋa filandi. Filandi kebe tirindi, o ti ken foyi guwayi. Anta barken kitana, mandi mataron kara, mare ɲugo a tora ŋa ni ti almeti, o wa konara nanti, a ke a di i jaabin kita. Kati ken noxo, o ɲi gara mare ɲugo wo tirindi, nanti soninkon tuyiti maniya, a ti soninkon tuyiti naxani sitiyen do me demande ɲa, inshallah, ko be su watu moxo be. Ewa, sere filandi, o gara ken tirindi, a ken ti almeti ɲeni ke ŋa, a jaabin a sereni, basunta a jaabin ŋa. Bo ken palle, keni, ken dange, ken xa dange halle, o ra mare ɲaxarun tirindi, i soro siki wa dome, i di xoxonu, honi dikure, honi jikine, o di tirindi nanti, n digin kallun kandi ŋa ni, n digin kallun kandi, o ra jikine tirindi. I ra xaraxan pakka sombi kini ŋa, n kontona yiga. I ra xaraxan pakka sombi kini ŋa, n kontona mini. Donc, a ma katana kita. O wa konara nanta ni taron cigindi, an toxo terin kande ŋa, a jaabin peti, jaabi tana yi, ken ni foronto ɲi. An ga na ɲa moxo ndambe cudi, xaraxan pakka horonto nda kina ŋa. Alla nta ken minni de, jamais. Voilà, ken jaabin ni ken ɲi. A kutu. Iyo, ken xa dangi halle, o ra mare ɲugo tana tirindi, nanti ken ni foyi go wayi, a wa kiye muma ɲana, a wa gollini, a nta tampini. Mangana kune layon ko langa dora a wa sikki. A wa kiye muma ɲana gollini, a nta tampini, mais an ga ra kune layon ko langa doron, a wa sikki, a ra nta xa gollini. Donc, ken ga goni nanti ken po, a ra wa gollini, kiye mumandi, a nta tampini, mangana kune layon ko langa. Mais an xoni ga ra kune layon ko langa doron, a nta xa gollini. Mare ɲugo ma a jaabin kita, o wa konara nanti a jaabin pay kene, ken peti hotana yi, ken ni biki ne, ou bien xa, o na ti kiye. Biki, an ga na sahandi ti biki ŋa, Alla kiye muma ɲana sahandi nta, a nta tampini. Mais an ga na kaba ke ra yi doron, a ra nta xa sahandini. Ken ni ke ŋa, kiyen xa ra wa yi, kiyen ŋa, kiye muma ɲana yon ko langa. Mais wuro ŋa na doron, wuro ŋa texe, wuro ɲana kune ŋa. Voilà. Bon, ken xa dangi falle, o ri hotana yi, o ri yugo tirindi nan taranga ni, ken ni yaxare yugo wayi. A renmu ŋa kalla, yaxare ke nta baka sedo. Ne, lemu ŋa kalla yaxare ke nta baka sedo, mais yaxare ke me nda kara doro, lemu ncu a baka sedo. Mare ɲugo, a ma katina jaabi ke jaabi, ken peti hotana ken ni arajo ɲi. Nke wa kamana don terinka, ke wa kamana terinka, sere tana wa kamana terinka. O sura wa baka arajo nta tunante, o wa no ŋa, o wa kamani terinka yi me. Mais, arajo ke nda kara doro, o ku benu ga kamana terinka, o su wa baka sedo. Voilà, ken jaabi ni ken ɲa yi. Bon, ken xa falle, tirindi be wo maxa, jaabi be wo maxa, ken ga no, o jaabi lagare ŋa, telle mangana katu. A ma katina jaabin kita, o wa konara nanti, a jaabi ke to hotana yi, ken ni ponti ɲa yi. Ewa, ken dangi halle, mari, ewa, ke ani mari musoni ko, mari musoni xamu kanu, o wa kona xara nan taxara xa soro ŋa dome toujours, ken ga ni TV Soninko soro ŋa, vidéo nu ko a xa ni kita, a xa ni sanki do hankan killun cu, a xa ni commenter, a xa ni aimer, a xa ni partager do noxun cu ya, a xa ni partager moxo siri, xa ni partager do noxun cu ya. Ewa, ke ani, a xa lahi ŋa na o vidéo nu ku sahande ke be hay kene kamana ŋuro, o vidéo ke wure, a xa lahi ŋa na o, a xa o kitana ti hankan killun cu ya, inshallah, a xa o kitana ti Facebook ŋa, YouTube, TikTok, WhatsApp, a xa o kitana do kusu kama. O wa mundara xa maxa, a xa ni partager do ku hankan killu su yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A xa ra xa xannana ŋa dome, Said Diagouraga.